Bienvenue, mon ami. Je suppose que tu es ici pour écouter une histoire. Ai-je raison? Dans ce cas, mets tes écouteurs ou ton casque et allonge-toi sur ton lit. Confortable, pas vrai? Maintenant, ferme les yeux et écoute bien. Je vais te raconter l'histoire The Voices. Il était une fois, et pas deux, dans un royaume extraordinairement extraordinaire, vivait, comme dans tous les contes dignes de ce nom, une belle princesse. Le teint diaphane, les traits fins et délicats. Grace était grande et pulpeuse. Sa longue chevelure soyeuse suscitait les jalousies. Sa démarche aérienne faisait que tous se retournaient sur son passage. Mais voilà, il y avait un mais. Elle avait la voix rocailleuse d'un molosse. Ça la foutait mal. C'était un réel problème. Ses parents n'arrivaient pas à la caser. Ils avaient pourtant fait appel à tous les magiciens du royaume. Sorcières, druides et autres marabouts y passèrent et tous échouaient. Collier en pâte de poulet, bave de crapaud, queue de souris macérée dans du jus de chaussettes de gnome, cataplasme de morve de bouc, incantations ubuesques, etc. Rien n'y faisait. Rien de rien. C'était ainsi. Les prétendants, tout d'abord éblouis, s'enfuyaient en courant dès qu'elle s'exprimait. Ils ne supportaient pas l'idée que leur épouse puisse posséder une voix bien plus virile que la leur. Dépressive, la princesse décida qu'elle ne dirait plus un mot. Un beau jour, où le soleil brillait, Grace décida d'aller se promener dans la forêt. Après avoir feinté son chaperon, qui rentra au château les poings serrés et rouge de colère, elle en profita pour se réfugier discrètement dans une clairière traversée par une rivière. Nul ne connaissait cet endroit où la végétation luxuriante forçait l'admiration. Elle prenait le frais installé au bord de l'eau, enfin libre et à l'abri du regard. Elle se laissait aller à chanter ses joies et ses peines. Or, dans un des royaumes voisins, vivait le prince Irville. Il était jeune, beau, grand et fort. Mais voilà, il y avait aussi un mais. Sa voix fine et féminine le discréditait. L'impact sur son pouvoir de séduction était dramatique. Les prétendantes pouffaient de rire dès qu'il leur faisait la cour. Las, le prince pensait « toute déconne ». Ses parents le harcelaient pour qu'il épousât une belle princesse. Les princesses s'amusaient de lui. Un beau matin, il en eut ras le haume, il fugua. Après avoir chevauché durant des jours, et tandis qu'il cherchait un coin pour se reposer, il entendit le chant d'un maître. Le timbre de cette voix aurait été pour lui un rêve accompli, mais hélas, ce n'était pas la sienne. Curieux de voir à qui appartenait ce sublime instrument vocal, il délaissa son fidèle destrier et s'approcha doucement. Une nana se prélassait au bord de la rivière. Il remarqua aussitôt que c'était un vrai canon. Il chercha du regard l'homme à la voix si parfaite, mais il comprit bien vite que celle-ci émanait de la jeune femme. Une idée s'imposa. Il se mit lui aussi à chanter, sa voix pure s'accordait parfaitement à celle plus rauque de la jeune fille. Tout d'abord surprise, elle se tut. Elle le regarda ensuite, comprenant rapidement que lui aussi souffrait de la même infirmité. Stoïque, sa voix s'éleva à nouveau. Ils chantaient ensemble. L'illusion était parfaite et la complicité vocale mélodieuse. Cette richesse harmonique les rapprocha. Une réelle complicité poussait ces jeunes gens à se retrouver de plus en plus souvent. De rendez-vous secret en rendez-vous secret, Grace semait plus difficilement les chaperons successifs. Soucieux de conserver la vertu de leur fille, les parents soupçonneux donnaient les ordres. Suivez-la, ne la lâchez pas. Si vous perdez sa trace encore une fois, vous finirez aux oubliettes. Non mais oh. Un beau jour, elle arriva essoufflée. Irville la taquina si bien qu'ils finirent par se retrouver dans les bras l'un de l'autre. De fil en aiguille, il passa le fil dans l'aiguille, et dans un cri de joie, leurs voix se fondirent l'une dans l'autre. Grace se découvrit alors la voix d'Irville, et vice-versa. Éberlués, ils réalisèrent de suite qu'ils étaient enfin délivrés de leur cauchemar. Ils reprirent en chœur un chant dont l'immense beauté irradia tous les royaumes. Tous pensèrent à un chant divin, les paysans tombèrent aussitôt à genoux en remerciant le ciel, les aristocrates se signèrent sûrs que ce cadeau leur était personnellement destiné, les commerçants pensèrent à juste titre que cela pourrait être le tube de l'année. Avant de le quitter à regret, elle lui demanda d'une voix douce et sensuelle
tu viens ? Il répondit de sa belle voix rauque et grave. Oui. Les amoureux partirent tous les deux sur le beau destrier qui n'avait pas perdu une miette de leur idylle. Une fois chez la belle, les parents comblés accueillirent Irville à bras ouverts. Enfin, les bras s'ouvrirent et se refermèrent vraiment qu'une fois qu'ils se furent assurés de sa véritable condition de prince. Leur générosité avait des limites. Un prince, sinon rien. Les deux familles se rencontrèrent et un grand mariage fut célébré. Quelques mois plus tard, de faux jumeaux vinrent au monde, un garçon et une fille. Rongé par l'inquiétude, le jeune couple craignit que leurs enfants souffrent du même mal qui leur avait si longtemps pourri la vie. Le ballet des magiciens, sorcières, druides et autres marabouts reprit. Toutefois, Grace refusa qu'on leur applique le cataplasme de More of the Book. Trop dégoûtant. Cela aurait pu traumatiser les petits. Quelques années plus tard, un jour où le soleil radieux illuminait le royaume, la petite chantonnait tout en cueillant un bouquet de pâquerettes. Le petit, jamais loin de sa sœur, l'accompagnait. Comblés et rassurés d'entendre le timbre de voix correspondant à chaque enfant, Irville et Grace se laissèrent emporter à chanter eux aussi. C'est ainsi que naquit le premier groupe lyrique de l'histoire des royaumes. Et ceci marque la fin de cette histoire. Si tu le souhaites, tu peux aller lire l'histoire originale par toi-même. Le lien est dans la description. J'espère que tu as apprécié ce moment, parce que moi, oui. Bien, je te dis à bientôt, mon ami.